Үөһээ Бүлүү улууһун Олоҥхо нэһилиэгин баһылыгын дуоһунаһыгар кандидат Утов Герман Егорович. Үлэҕэ-хамнаска тирэҕирэн, оҥхой үтүө үгэстэрин сөргүтүөххэ, кыаллыбаты быһаарыахха, ыараханы кыайыахха. Программам тосхолун билиһиннэрэбин. Олохтоох бюджеты хаҥатыы, тыа хаһаайыстыбата, ыччаты кытары үлэ, үөрэхтээһиҥҥэ уонна оскуолаҕа киириэн саастаах оҕолорго болҕомто, урбаанньыттар үрдүк таһымнаах олоҕу түстээччилэр, культура киинин үлэтэ, иэр уу уонна техническэй уу боппуруоһун быһаарыы, капитальнай тутуулар, эргэ кулууп территориятыгар толору хааччыллыылаах өксөкүүлээх түһүлгэтин тутуу былааннаныахтаах. Бу комплекска нэһилиэк историятын кэрэһэлиир музей үлэлиэҕэ. Нэһилиэк генеральнай былааныгар Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан премия лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Симон Петрович Федотов аатын сүгэр 100 үөрэнээччилээх агрошкола, онно эбии төрт миэстэлээх оҕо саадын тутуу былааннанар. Сирэ-уота изысканиета оҥоһуллубута. Түөртүү квартиралаах икки олорор дьиэ эдэр исписэлиистэргэ тутуллар. Сирэ-уота изысканиета оҥоһуллан бэлэм турар. Саҥа түөлбэҕэ Липпатахха мелиоративнай үлэ баран куруутук аһыллан бэлэмнэниэхтээх. 2012 сыллааҕыта Алексей Алексеевич Кулаковскай институтун директора Людмила Рясовна Кулаковская уонна улууспут баһылыга Владимир Семенович Поскачин Аһыкайга турар алгыстаах сэргэлэри ытык сир быһыытынан бигэргэппиттэрэ. Аһыкай ытык сир өстүкүүлээх алгыстаах сэргэлэрэ диэн государственнай программа оҥоһуллан Саха Республикатын правительствотын көрүүтүгэр уонна бигэргэтиитигэр киирбитэ. 2022 сыл ыам ыйыгар Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев 2023 2027 сыллары саха норуотун духовнай лидера, саха литературатын төрүттээччи, сырдатааччы уонна общественнай деятель Алексей Алексеевич Кулаковскай өстүкүүлээх өлөсүгэ анаммыт сылларынан биллэрбитэ. Бу дьоһун дьаһалга олоҕуран быйыл улууспутугар ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕа Ытык Аһыкый сириттэн саҕаламмыта элбэҕи этэр. 2027 сылга бу киһибит 150 сааһын көрсө Оҥхой нэһилиэгин олоҕо-дьаһаҕа, капитальнай тутуулара, суол-иис оҥоһуута, тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта, онтон да атын хамсааһын бука барыта бу ытык бэлиэ датаҕа ананыахтаах, үлэтэ-хамнаһа онон саҕалыахтаах. Киһиэхэ дьолу баҕарартан ордук күндү бэлэх суох. Мин эйиэхэ уонна дьоҥҥор-сэргэҕэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьолу-саргыны, баай-талым олоҕу 2022 сыл балаҕан ыйын 11 күнүгэр Оҥхой нэһилиэгин быыбарыгар кыттаргар уонна мин туспар куоласпын биэрэргэр ыҥырабын.